A'hneiv yaac duqv zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv. Mbuo a'hneiv duqv buangh norm leiz-baaix jiex daaih, duqv buangh yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Longx hnyouv haic, yaac maaih jienv mbuo nyei guanh tov zorqv yietv taux Kaeqv Fuqv fin-saeng aengx caux, yie mbuo longx hnyouv haic, mbuo aengx maaih Fongc Jiem Nauz mbuo ih hmuangv daaih caux juangc jienv mbuo, yaac zorqv yietv taux Guei Sen fin-saeng, zorqv yietv dorh naaiv oc, zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn a'hneiv njien-youh yiem siang-hnyangx. E^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mouz laanh mienh nyei biauv, mouz laanh mienh nyei maengc yiem. Laengz zingh haic. Fin-saeng aac, tov zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc. Laengz zingh. Oc, saeng aac, laengz zingh oc, laengz zingh. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, yiem naaiv dienx taaih, yaac caux jienv ndau wuov Guei Sen fin-saeng, caux jienv naaic laaix, caux jienv Fongc Jiem mbuo i hmuangv, Fongc Jiem Youz mbuo i hmuangv oc. Longx hnyouv haic. Zien-zien nor hiuv duqv mbuo i hmuangv se muangx dienx taaih nyei mienh. Naaiv haih jangx haic nor se mbuox yie mbuo guanh mangc gaax haih heuc duqv ndau wuov Fongc Jiem Youz mbuo i hmuangv cuotv naaiv dienx taaih daaih zoux deix zingh ginx fai nor, hnangv nor hnamv daux gaux hnangv, ih muonz za'gengh buatc cuotv naaiv daaih haih longx hnyouv haic. A'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Tov Fongc Jiem Nauz mbuo i hmuangv zipv deix mienh muoz-doic oc. Laengz zingh. Zorqv yietv oc, zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic, zorqv yietv Kaeqv Fuqv fin-saeng caux wuov Guei Sen fin-saeng Youz caux wuov Mbuo Naaiv caux Wuonh Sen Bun. Zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic, yietc zungv ndau wuov mienh lunx guanh duqv juangc jienv zimh jienv muangx naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Zorqv yietv yietc zungv ndau wuov maaih hnyouv nyei juangc jienv bieqc daaih muangx dienx taaih nyei mienh oc. Zorqv yietv yietc zungv. Oc, Fongc Nauz nyei m'sieqv gorngv deix waac maah, yie mbuo oix muangx deix sin qiex oc. Oc, zeiz nyei oc, zeiz nyei. Tov zorqv yietv yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yietv ndau wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Guei Sen fin-saeng caux jienv Ndie Naaic caux jienv Sen Bun. Laengz zingh ih muonz yie wuonh daaih duqv bieqc naaiv nyei daaih mv haih gorngv haaix nyungc nyei lorqc, gorngv deix mv nzang mv nziex nyei, gorngv daaih yaac lorqc lorqc zorpc nyei, muangx yaac mv mengh. Tov zuiz camv. Longx haic lorqc, longx haic. Gorngv nyei, laengz zingh. Laengz zingh oc. A'hneiv duqv zipv ndau wuov Fongc Jiem Nauz mbuo i hmuangv daaih. Yie gan nyei buonv-sin za'gengh haiz buatc Fongc Jiem Nauz mbuo nyei kuv zingh ginx kuv maengc bun yie mbuo nqa'haav hingv nyei mienh mangc bieqc liuz oix zuotc gan jienv yaac bun yie mbuo nyei maengc hoqc gan jienv mingh yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei sienx fim. Ih muonz nor laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh Singx Lingh dorh jienv mbuo, dorh zingh ginx daaih orn bun yie caux ziex dauh fin-saeng yaac caux mbuo ziex dauh mienh muoz-doic juangc jienv mbuo mangc dienx taaih. Laengz zingh oc. Hnangv nor ziangh hoc tov Guei Sen fin-saeng zorqv yietv deix mienh muoz-doic. Laengz zingh oc, Laengz Sen bun ziangh hoc yie. Tov zorqv yietv Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv naaiv Fongc Jiem Youz mbuo i hmuangv oc, caux jienv Naaic caux Wuonh Sen Bun oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor, gengh haiz lauh gau. Hnamv daaih yiem siang-hnyangx nor, dauh dauh zungv mbenc jienv oix jiex fai aqv, nzuonx biauv fai mingh norm dorngx yaac baac, mbuo daaih mbenc jienv hnyouv oix zipv naaiv benx siang-hnyangx mbuo pou-tong nyei lorqc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei zungv mbenc jienv hnyouv nor, hnamv daaih ih hnyangx nor maaih camv nyungc njien-youh nyei daaih duqv buangh mienh muoz-doic camv, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Mv baac ih muonz mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih se longx haic nyei. Maiv gunv mbuo mv duqv hmien buangh hmien, mv baac laengz zingh Ziouv zanc mbuo maaih jaa-sic, mbuo maiv gunv yiem haaix norm guoqv, mv baac mbuo zungv buatc hmien nyei, za'gengh haih longx gau yaac haiz waac. Laengz zingh Ziouv nyei en camv orqc. Aamen. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng. Nor dorh naaiv aqv, yie mbuo zuov jienv dorh naaiv zorqv yietv deix mienh muoz-doic liuz aqv, lengc jeiv nyei gorngv deix mbuox yie mbuo norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyei gong oc. Laengz zingh Sen oc, laengz zingh bun ziangh hoc. Zorqv yietv Kaeqv Fuqv fin-saeng, zorqv yietv mbuo nyei guanh, Guei Sen fin-saeng caux Wuonx Sen aengx lengc jeiv haic, mbuo za'gengh aengx longx hnyouv haic, aengx maaih dorc caux gorx, gorx Fongc Jiem caux dorc Feix bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv. Za'gengh a'hneiv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, Covid nyei ih muonz li yaac mv gaengh daaih caux mbuo yiem naaiv. Caux jienv Wuonh Douz fin-saeng yaac maaih deix gong nyei. Mv baac taux a'nyei wuov norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo mbenc jienv bieqc mienh siang-hnyangx, yie mbuo zoux duqv deix njuov, beu duqv deix njuov daaih liuz, dongh wuov njuov jieqv, mbuo mienh waac heuc njuov jieqv wuov nyungc wuov, mbuo dorh njuov daaih nyatv jienv wuov. Yie mbuo mv bung nor zoux mi'aqv. Mv baac aengx maaih taux norm leiz-baaix nor, yie mbuo aengx mbenc jienv benx zoux njuov zong caux jienv ciqv jienv jauv-lorqc, zoux jauv-siqv wuov. A'hneiv haic yaac ninh mbuo gorngv, yie mv haih gorngv ziex waac, zuov jienv norm ziangh hoc wuov nyungc wuov. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dorh naaic aac, njuov duqv nyanc mi'aqv fai? Njuov duqv nyanc aqv oc. Haih juix deix daaih Việt Nam sai orqc. Nor laengz zingh dorh naaic camv oc. O mienh muoz-doic aac, ndau wuov Wuonh Douz fin-saeng mbuo gorngv deix waac mbuox mbuo. Ninh gorngv aac, Covid haic, ih muonz yie maiv duqv bieqc, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv Ziouv nyei bou, Ziouv nyei naamh nyouz cuotv yiem dienx taaih caux muangx mienh liouh jienv hnyouv mangc dienx taaih nyei mienh muoz oc. Wuonh Douz fin-saeng aac, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh bun meih mbenc ziangx meih nyei gong ih muonz. Laengz zingh yie mbuo jangx jienv daux gaux weic. Ih hnoi a'jang dorh naaic gorngv taux mbuo nyei Li, dangh mbuo daux gaux weic deix Li, ninh faaux jiex mbong, biauv nyuoz maaih ziex nyungc gong nyei orqc. Hnangv naaiv nor, ndau wuov yie ganh nor, yie mbuo yiem naaiv Thái Nguyên, ih hitv nyei ziangh hoc hnyangx-hlen nor, horqc saeng yiem naaiv daaih nzuonx liuz aqv, mv maaih yietc dauh aqv. Liuz nor, cuotv ndau jauv laaix, ih hitv mv gaengh lengh nyei mv baac aengx gueix ziex hnoi lengh aqv. Caux siang-hnyangx nor, janx mienh muoz-doic bun nqoi nzuonx ninh mbuo nyei laangz fai ninh mbuo nyei biauv gueix hnyangx. Liuz nor hnamv daaih cuotv jauv naaic maiv mienh loh. Nor yie mbuo yiem naaiv se laengz zingh Tin-Hungh goux jienv, beu goux jienv yie mbuo. Yie ganh butv deix haa duqv lauh deix aqv mv baac corc caux henv laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qaqv caux jienv juangc jienv ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv ndau wuov mbuo nyei dienx taaih nor. Hnangv nor, tov fin-saeng tengx mbuo, tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc ih hitv oc. Kaeqv fuqv fin-saeng diex, tov meih tengx daux gaux, tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc aengx njiec borqv jienv nqa'haav. Hnangv nor mbuo juangc hnyouv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv, Ziouv, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo maaih qangx cuotv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv dienx taaih haih longx hnyouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo, mv gorngv yie mbuo nyei waac, yie mbuo zoux nyei sic yietc zungv bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh duqv dorh Fongc Jiem Youz mbuo i hmuangv haih daaih caux yie mbuo cuotv naaiv dienx taaih. Yie mbuo haiz, yie mbuo zungv oix muangx haiz meih Ziouv zoux nyei gong yiem ninh mbuo i hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo buatc ninh mbuo i hmuangv doic za'gengh benx nyungc zeiv longx, yaac maaih fangx zeiv longx, haih zuqc zipv meih Ziouv nyei en camv. Liuz ih muonz ninh mbuo daaih bun nqoi fai box bun yie mbuo duqv hiuv duqv haiz, yaac yie mbuo caux jienv laengz zingh Tin-Hungh. Tov meih Ziouv dorh yie mbuo nyei gong oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov juix norm zuqc bun meih tengx dorh yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Meih guon jienv micro nyei oc, Sen aac. O, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh bun mienh muoz-doic njien-youh nyei guiex siang-hnyangx oc. Aengx yietc nzunc tov mborqv deix mba'nziu buoz-ndoqv nyeiz daaih bun yie mbuo oc. Se gorngv haiz jienv yie mbuo ih muonz gengh maaih longx nyei zingh ginx mbuoqc zuqc juov jienv mangc. Hnangv jaax yie haiz Lai Jiem fin-saeng gorngv yietc joux gorngv juov jienv mba'nziu mbopv-mbopv nyei aav lamh taux aqv. Laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz-doic. Hnangv nor, tov dorh naaic tengx yie, mbuo juangc jienv mangc gaax ndaangc norm leiz-baaix nyei gong jiex daaih. mienh muoz-doic hnangv haaix norm orn hnyouv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zungv maaih ziepc yietc baeqv lengh mienh mangc mbuo. Liuz nor, yietc zungv maaih 302 mienh hnamv yaac bun buoz-ndoqv nyeiz, bun mba'nziu. Liuz nor, yietc zungv maaih 183 norm buoz-ndoqv nyeiz, 116 norm mba'nziu. Liuz nor, maaih buo norm hnamv nyei mba'nziu bun mbuo. Nor laengz zingh mienh muoz-doic maiv daan orn hnyouv tengx jienv naaiv deix mba'nziu fai mbuo nyei hnyouv qaqv, mbuo aengx maaih mborqv fienx jiu tong, aengx weic daux gaux yaac aengx weic orn hnyouv bun yie mbuo, dengv yie mbuo yaac liouh hnyouv muangx dienx taaih. Laengz zingh haic mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo aengx juangc jienv mangc gaax liuz fungx daaih nyei fienx oc. O, naaiv i dauh mienh muoz-doic yiem Janx-Taiv fai Janx-Lauv naaiv, yie zorqv faan benx Janx-Zei nzaangc daaih. Ninh mbuo gorngv, siang-hnyangx baengh orn oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng caux i dauh fu'jueiv. Liuz baengh orn siang-hnyangx bun mienh lunx mienh. Tov Tin-Hungh bun qaqv bun yietc zungv oc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Guei Sen fin-saeng aac, tov doqc dauh ga'ngaaic naaiv oc. Dauh nziex yiem Janx-Taiv oc, ninh gorngv, tov Ziouv yiem nitv fatv meih mbuo oc. Liuz tov Ziouv ceix baengh orn bun yietc zungv meih mbuo. Liuz caux jienv ninh gorngv, mbuo nyei gong zoux bun mienh njien-youh nor, yaac haiz wuov njien-youh caux jienv oc. Ga'ndienv dauh naaiv ninh gorngv, laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv caux jienv yietc zungv gorx-doic, caux jienv wuov nziex mbuo oc. O, naaiv ninh gorngv aengx laengz zingh taux FBC nyei dienx taaih caux jienv yietc zungv mbuo nyei guanh oc. Aengx taux ga'ndienv dauh ninh gorngv, tov Ziouv goux fin-saeng mbuo yietc zungv orn-lorqc nyei Happy New Year oc. Naaiv se gorngv baengh orn jiex siang-hnyangx oc. Laengz zingh dorh naaiv mangc gaax, tengx doqc gaax dauh Meiv Guoqv mienh muoz-doic nyei fienx. Dorh Yienx, Dorh Yienx fai oc? Dorh Yienx gorngv, siang-hnyangx tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv zuangx njien-youh, zungv njien-youh orn-lorqc. Tov Ziouv goux jienv yiem naaiv siang-hnyangx. Laengz zingh camv oc. O, dorh naaiv nyei mienh waac longx gau. Laengz zingh oc. Liuz aengx maaih ga'ndiev dauh ninh aengx gorngv, zorqv yie yietc zungv m'ndorm zanc taux ziex dauh fin-saeng, Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Aengx maaih dauh gorx Ziouc Mengh, ninh gorngv, a'hneiv haic duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Buatc fin-saeng mbuo corc zuqv lui hnangv duqv nyei, yie mbuo naaiv juangv haic aqv. Aengx maaih dauh mienh muoz-doic, ninh gorngv, Aamen, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Naaiv deix ninh mbuo gorngv, laengz zingh camv oc fin-saeng aac. Aengx maaih dauh gorngv, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo. Laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Baengh orn taux fin-saeng mbuo oc. Baengh orn muonz. O, maaih dauh mangc guenx haic, Fongc Jiem fai, gorngv baengh orn muonz oc. Zanc-zanc zuov jienv dienx taaih mangc. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor, aengx maaih dauh gorx, Fongc Zoih Fuqv, laengz zingh camv dienx taaih fin-saeng zunh doz yaac Guei Sen fin-saeng oix tengx deix yie oc. Naaiv nziaauc mbuo gouv jienv gorngv bei. Ninh gorngv, laengz zingh camv dienx taaih fin-saeng zunh doz yaac haiz nzang siangx yaac butv henv, buoz dauh zaaix mbungv lauh aqv, maiv haih longx, tov fin-saeng daux gaux oc. Hnamv daaih ninh gorngv ninh nyei buoz dauh mbungv zaaix wuov bung wuov, butv daaih lauh aqv, mv gaengh longx. Ninh tov mbuo daux gaux oc. Naaiv se wuov Fongc Zoih, Fongc Zoih Fuqv oc. Hnangv nor laengz zingh dorc naaiv tengx jienv mbuo, yaac laengz zingh ziex dauh nyei tengx jienv mbuo mangc fienx. Guei Sen fin-saeng aac, ih norm ziangh hoc hnangv naaic nor, tov fin-saeng buatc fienx liuz, mbuo juangc jienv daux gaux bun naaiv maiv daan dongh ninh mbuo jueiz fienx nyei daaih. Mbuo aengx daux gaux bun mbuo Việt Nam nyei mienh lunx, maiv daan Việt Nam, haaix norm guoqv nyei mienh lunx, bun mienh lunx nitv fatv Tin-Hungh, lorz duqv buatc Tin-Hungh liuz, ninh mbuo jienv longc jiex se dorng jaa yiem Ziouv nyei hnamv gu'nyuoz. Hnangv nor tov fin-saeng daux gaux, daux gaux weic Li caux Wuonh Doz fin-saeng, caux mbuo nyei yietc guanh. Hnangv nor oc. Ok, hnangv naaic nor mbuo juangc jienv daux gaux maah. Ceng haic lungh zaangc Diex, Ziouv aac Ziouv, laengz zingh haic Ziouv nyei en, meih dorh ziqc goux jienv yie mbuo yietc zungv guanh duqv Ziouv nyei baengh orn, ih muonz mbuo aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih weic jiu tong, weic muangx taux naaiv fongc jiem, youz mbuo i hmuangv nyei zingh ginx, laanh orn laanh nyei hnyouv. Ziouv aac, korv-fiqv haic ih muonz maaih Wuonh Doz fin-saeng caux jienv Li mv duqv daaih caux yie mbuo, mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux ninh mbuo dongh yiem oc. Ziouv aac, yie daux gaux jangx zuqc Li benx ninh mbuo nyei muoc la'haaix, ninh maaih naaiv deix caux ninh maaih camv nyungc guaax hnyouv yiem ninh nyei biauv hnyuoz, se ninh nyei gux taaix mingh caux Ziouv yiem mi'aqv, mv baac ong-taaix yaac aengx mv longx. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix qangx za'gengh aqc haic bun ninh. Ninh za'gengh ndortv hnyouv yiem ziex nyungc jauv nyei, mv baac tov Ziouv meih, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh orn ninh nyei hnyouv yaac caux ninh dongh yiem, tipv qaqv bun ninh, tipv qaqv bun ninh nyei biauv nyuoz hmuangv doic, bun ninh mbuo dauh dauh haih jiex duqv naaiv norm qangx, liuz bun ninh mbuo nyei sienx fim haih zangv duqv wuonv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv, yaac bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh mbuo gux taaix mingh caux Ziouv yiem, mv baac maaih norm hnoi zungv oix duqv buangh yiem wuov tin-dorngh nyei, bun ninh mbuo mv dungx guaax hnyouv jiex ndaangc. Ziouv aac, mv daan mbuo naaic hnangv, yie jangx zuqc mienh lunx mienh maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, lengc jeiv yiem taux mbuo Janx-Zei Guoqv naaiv, ih zanc zungv maaih mienh camv haic mingh lorz ga'nyiec mv sienx Ziouv nyei mienh dorng jaa. Ziouv aac, naaiv za'gengh mv horpc weic zuqc mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yaac maaih camv mienh lunx mienh ninh mbuo zungv weic hnangv naaic ninh mbuo zungv guangc Ziouv, bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim mi'aqv. Ziouv, yie mbuo haiz korv-lienh yaac haiz korv-fiqv taux mv deix mienh nyei lingh wuonh nyei. Ziouv aac, tov Ziouv meih aengx maaih camv nyei mienh lunx mienh. Tov Ziouv bun ninh mbuo muangx duqv haiz fai muangx duqv zuqc Ziouv nyei waac, yaac bun ninh mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih ei jienv Ziouv nyei waac lorz dorng jaa yiem naaiv sienx Giduc nyei mienh, bun ninh mbuo haih zangv wuonv ninh mbuo sienx fim, yaac yiem houx nqaang bun ninh mbuo dorn-jueiv fun-faqv lo haaix haih hiuv duqv Ziouv, haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, bun yietc zungv duqv sienx Ziouv liuz setv mueiz yietc zungv nyei lingh wuonh duqv njoux. Ziouv aac, naaiv za'gengh longc jienv haic nyei yiem mbuo mouz dauh nyei maengc. Yaac tov Ziouv meih bun mienh lunx mienh taux naaiv, taux hnyangx naaiv, bun ninh mbuo nzuonx mingh caux ninh mbuo die maa fai caux jiu-baang doic buoqc zaangc lo haaix. Mv daan mbuo naaic hnangv, nziex maaih norm baav jiu-baang oix maaih hoqc Ging-Sou fai aqv, hoqc sou lo haaix. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh ken ninh mbuo, dongz taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo mv zeiz bangc norm qangx mingh nziaauc lo haaix, mv baac bangc norm qangx haih lorz Ziouv, haih nitv fatv Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie jangx taux yiem naaiv dienx taaih maaih dauh gorx fai youh diex fai ninh heuc zoux Fongc Zoih Uv. Ninh benx buoz dauh mbungv mun daaih lauh aqv, mv gaengh longx. Tov Ziouv nyei domh qaqv, Ziouv nyei hatc maaz zorc longx ninh nyei buoz dauh mbungv. Se gorngv mingh ndie-sai nor yaac tov Ziouv ceix cong-mengh bun ndie-sai haih zaqc cuotv ninh butv nyei haaix nyungc baengc fai yaac haih lorz duqv ndie horpc ei ninh nyei baengc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, ih zanc yie mbuo tov juix yietc zungv mienh lunc mienh, mv daan mienh lunc mienh hnangv, caux jienv yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, bun Ziouv dorh goux yie mbuo, yaac tov Ziouv beu ziux goux jienv ceix baengh orn bun yie mbuo jiex naaiv siang-hnyangx dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. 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 Laengz zingh Guei Sen fin-saeng. Hnangv nor, mbuo aengx juangc jienv hitv nyei ziangh hoc mbuo zipv siang-hnyangx, loz-hnyangx yaac aav lamh jiex, ei janx nyei lorz jiex mi'aqv. Mv baac nor, hitv norm ziangh hoc mbuo aengx muangx diuh siang-hnyangx nyei nzung oc. Naaiv tov fin-saeng aengx tengx jienv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung. Njien-youh, lomh nzoih daaih zipv naaiv norm siang-hnyangx. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh. Siang-hnyangx tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv hlo fai dauh dauh, lomh nzoih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, zoux nyungc bun mbuo gengh duqv baengh orn. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh maaih baengh orn yiem naaiv norm siang-hnyangx, bun mbuo yietc zungv njien-youh orn-lorqc. Tov Ziouv goux jienv yiem naaiv siang-hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh siang-hnyangx daaih taux, dauh dauh yietc zungv a'hneiv njien-youh, yiem maaih baengh orn yietc hnyangx jiex daaih, se dongh Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. Siang-hnyangx daaih taux, laengz zingh Tin-Hungh, dauh dauh yietc zungv a'hneiv njien-youh, lomh nzoih daaih zipv naaiv norm siang-hnyangx. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh. gengh duqv baengh orn. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh maaih baengh orn yiem naaiv norm siang-hnyangx, bun mbuo yietc zungv njien-youh orn-lorqc. Tov Ziouv gauh jienv yiem naaiv siang-hnyangx. Aamen. Siang-hnyangx daaih taux, laengz zingh Tin-Hungh. Za'gengh zien hnangv laaic muoz-doic aac, mbuo mangc daaih yietc hnyangx jiex mingh aengx siang-hnyangx taux aqv. Liuz nor mbuo buatc lungh ndiev se gorngv mbuo mangc muonc deix, mbuo buatc maaih camv mienh zungv guangc maengc aqv. Liuz maaih camv mienh zungv mv guiex siang-hnyangx. Lengc jeiv jiex mbuo buatc Los Angeles yiem wuov ndaangc Meiv Guoqv zieqc ndortv mienh yaac ndortv nyaanh zinh, ndortv nyungc-nyungc. Hnangv naaic nor weic yie haiz joux waac gorngv siang-hnyangx daaih taux, laengz zingh Tin-Hungh corc beu goux jienv yie za'gengh maaih maengc ziangh, za'gengh duqv jiex siang-hnyangx, aengx duqv ziangh, duqv buatc mienh muoz-doic. Naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh gau. Aengx maaih yietc diuh longx jiex se Tin-Hungh dorh jienv mbuo, ken jienv mbuo. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo yiem wuov jiex mbong zaangc, yiem nzauh gorn fai juangv nyei, yiem suong-ndiev fai, ih hitv norm ziangh hoc longx haic nyei qangx oc mienh muoz-doic, mv duqv bungx piatv. Mangc jienv longx mbuo nyei phone, mangc jienv longx mbuo nyei điện thoại, maaih norm kuv zingh ginx oix cuotv mv norm ziangh hoc, tov mbuo gengh mv zuqc bungx ndortv oc, mv dungx bungx ndortv. Mbuo mangc gaax yietc doix mienh, Tin-Hungh naaiv haaix nor gapv ninh mbuo, Tin-Hungh naaiv haaix norm ken ninh mbuo, Tin-Hungh naaiv haaix norm dorh ninh mbuo, liuz Tin-Hungh yaac naaiv haaix norm ceix fuqv bun ninh mbuo. Haaix norm ziangh hoc tov juix ziangh hoc bun Fongc Jiem Nauz mbuo i hmuangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic duqv juangc jienv bieqc daaih muonc dienx taaih gengh se naaiv yietc nyungc Tin-Hungh bun za'eix mbuo baamh mienh zoux duqv naaiv daaih mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx naaiv za'gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor yie mv haih gorngv nyungc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic bun yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh daaih yie haiz maaih jaax-zinh longx haic. Mv gunv wuov baamh gen nyei ziex nyungc laaix mbuo haiz aqc nyei bun mbuo, mv baac maaih yietc diuc duqv Tin-Hungh yiem nyei maengc oc. Liuz lengc jeiv nor ndaangc yie gorngv taux ndau wuov yie se jiez gorn yie duqv sienx Tin-Hungh, mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, yie duqv zimh jienv muonc dienx taaih, mv baac zinh ndaangc yie muonc dienx taaih yie corc mv gaengh hiuv duqv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng yiem haaix, yiem 95 naaic yie corc hiuv muonc dienx taaih aqv, mv baac muonc jienv daaih nor mv gaengh duqv sienx, mv baac yiem 97 yie cingx daaih sienx Tin-Hungh. Liuz zimh muonc jienv dienx taaih daaih liuz ih zanc yie mv baac yaac muangx nyei lungh ndorm nor yie mv bungx duqv muangx, mv baac dienx taaih radio wuov, mv baac lungh muonz zanc biaa norm 30 buon naaic yie nzuonx taux biauv nor, maaih i nzuonx duqv hingh naaic yie zanc-zanc muangx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv bun yie, Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo i hmuangv se dorng jienv jaa, zinh ndaangc yie mbuo corc lunx nyei dorng jaa, mv baac wuov norm ziangh hoc nor jiez gorn kov sienx Tin-Hungh daaih, yaac mv maaih haaix dauh mbuox gorngv mbuo laaic mbuo dorng jaa laaic mbuo lorz cai-doix laaic mbuo daux gaux caux Tin-Hungh duqv nyei fai orv, yaac mv hiuv. Mv baac yiem hnyouv hnamv nyei, yiem hnyouv hnamv gorngv, yie hnamv daaih, yiem hnyouv hnamv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaiv haaix nor bun mbuo haih dorng jaa haih horpc nyei weic zuqc jiez gorn naaic yie mbuo gorngv hoqc guangc mienv daaih sienx Tin-Hungh, mv baac mv gaengh maaih haaix dauh mbuox gorngv ndau wuov Tin-Hungh nyei jauv laaic naaiv haaix mbuo muangx deix dienx taaih hnangv. Ndau wuov yie mbuo dorng jienv jaa se daaih taux ih hnyangx se duqv buangv 24 hnyangx aqv. Buangv 24 hnyangx gox loh. Laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov yietc zungv fin-saeng youz mbuo ziex dauh duqv yietc zungv mienh muoz-doic duqv juangc jienv bieqc daaih. Mv gunv yie mbuo dorng jienv jaa seix zaangc nyei jauv, mv gunv ziex nyungc mbuo haiz ga'naanh kouv aqc nyei, mv baac mbuo haiz duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec yiem mbuo nyei jaa-dingh, yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic, haiz haiz dorh daaih mangc laaix, mbuo dorh daaih mangc laaix gengh haiz laengz zingh gorngv Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih mienh ndongc haaix ndau wuov maaih zinh maaih nyaanh ndongc haaix butv zoih mv baac ninh mbuo nyei jaa-dingh mv wuonv. Liuz mv gunv mbuo kouv ndongc haaix mv baac mbuo nyei jaa maaih horpc fim dongh eix naaiv yietc nyungc. Yie haiz laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie mbuo dorng jienv jaa daaih mv duqv gunv duqv 20 lengh hnyangx, maaih ziex nyungc mv gunv baac gengh nyei jauv aqc nyei bun mbuo. Mv baac da'yietv se oix bun mbuo yietc zungv ndau wuov mbuo lunx nyei maaih deix corc mv gaengh dorng jaa, mbuo muangx jienv yiem naaiv dienx taaih nyei, mbuo yaac mbuo hnamv jienv dorng jienv jaa laaix maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv, seix zaangc nyei jauv daaih yiem taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo oix zuqc borngz taux hingh, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei jaa naaic dongh mv dauh aqv, zunv dinc hnyouv yiem Tin-Hungh, mv mingh mangc taux ganh nyungc aqv. Ndau wuov Tin-Hungh gengh nyei fuqv daaih taux yiem mbuo nyei nza'hmien za'gengh dongh naaiv. Laengz zingh gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo, yie hiuv duqv gorngv ndau wuov maiv maaih yietc nyungc, mv maaih haaix nyungc haih gorngv waac dapc zieqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh ginv daaih nyei cai-doix bun mbuo duqv ndongc haaix hnamv mbuo, tengx jienv yiem wuov mbuo nyungc-nyungc ndorm muonc nyei jauv, yiem seix zaangc nyei jauv nyungc-nyungc naaic mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv gengh longx haic bun taux yie. Yie mangc buatc gengh se longx haic nyungc-nyungc. Mv gunv maaih ziex nzunc yiem seix zaangc nyei jauv daaih, mbuo haiz maaih ziex nyungc daaih aqc nyei bun mbuo weic laaix nyanc hopv nyei jauv, maaih la'nyauv nyei jauv yiem taux mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo zorqv daaih mangc naaic mbuo gorngv, ov, naaiv naaic yietc nyungc laaix Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mbuo mv dungx weic deix baamh gen zinh nyaanh nyei jauv fai seix zaangc nyei jauv fai dorh deix daaih zoux bun mbuo hmuangx doic haih caiv nqoi fai haih mv hnamv doic nyei jauv haih leih go fai oc. Dongh deix maaih ziex nyungc aqc nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo i hmuangv laaic hnangv wuov, mbuo nyei mbienv laaic mbuo daaih nzaaux baeqc nitv fatv laaic daaih nqaapv mbui deix nyei, mv baac mbuo hiuv gorngv meih tengx yie zaangv, yie tengx meih zaangv laaic i nyungc gengh longx haic. Yiem mbuo nyei cai-doix laaic, se gorngv mbuo nyei m'sieqv dorn maaih deix ziangh hoc mbuo haiz zoux gong kouv, ninh gorngv waac hlo deix, mbuo zuqc simv njiec hiuv duqv gorngv laaic ninh gengh kouv nyei ziangh hoc aqv. Liuz mbuo m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, maaih ziangh hoc mbuo haiz hnangv wuov laaic mbuo hiuv gorngv haiz mv horpc aqv, mbuo zuqc dingh njiec daaih. Meih haih simv yie, yie haih simv meih, weic zuqc mbuo laanh maaih hnamv laanh daaih mbuo cingx daaih haih simv oc. Haih simv hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh laaic dauh dauh zungv haih maaih ga'qiex nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih guangc njiec daaih longx jiex nyungc-nyungc. Mbuo yaac mv gunv yiem seix zaangc hnangv yie mbuo i hmuangv ganh maaih deix, mbuo zungv maaih deix baav nyei, mv baac mbuo gorngv liuz daaih sung mi'aqv, mv dorh daaih yiem hnyouv daaih longx mi'aqv. Mv gunv a'jang gorngv hlo nyei mv baac aav dangh mv hiuv jiex haiz daaih wuov mbuo haiz kuh yiem sin zaangc fong nzengc, mv zuqc nouz, mv zuqc qiex jiez, norm daaih haiz duqv wuov kuh yiem. Maaih ziex nyungc gunv wuov yiem seix zaangc nyei jauv laaix haiz aqc nyei bun mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nor, bun mbuo yietc zungv ndau wuov mienh lunx mienh duqv juangc jienv yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv jang gorngv wuov, yie zinh ndaangc jiez gorn yie yiem juov ziepc yie muangx dienx taaih laaix yie corc duqv 10 lengh hnyangx diqv dien hnangv. Liuz wuov yie a'hneiv gau naaiv dienx taaih, weic zuqc wuov zanc wuov mbuo haiz gorngv, ov, maaih mbuo Iu-Mienh dienx taaih nor, yie a'hneiv gau mingh mangc hungh nzuonx zungv haih mv hingh caangv jienv daaih muangx dienx taaih. Liuz yie corc muangx jienv daaih taux ih zanc, wuov oix orn hnyouv mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, dongh mbuo muangx jienv dienx taaih nyei, zinh muangx jienv mbuo naaiv haaix nor hoqc hiuv taux yiem mbuo nyei cai-doix naaiv haaix nor oix zuqc hoqc ndaangc. Se gorngv mbuo hoqc ndaangc mbungh nor, daaih taux ziangh hoc mbuo maaih jienv jaa wuov deix nor, maaih jienv jaa nor mbuo hiuv gorngv, ov, hnangv mbuo nyei zinh nyaanh nor, mbuo yie siou yie deix zinh nyaanh nor, taux ziangh hoc yie oix ceix jaa yie zungv maaih deix zinh nyaanh aqv. Mv baac mbuo hoqc ndaangc wuov cai-doix hmuangv doic nyei jauv liuz nor, haaix zanc mbuo dorng jienv jaa mbuo hiuv gorngv mv deix jauv naaic mbuo haiz jiex daaih daaih mv norm ziangh hoc taux mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo ziouc haih simv. Hnangv naaic mbuo orn hnyouv mbuo yietc zungv mienh lunx mienh duqv juangc jienv, mv gunv yiem haaix norm guoqv oc, yiem naaiv lungh ndiev norm-norm guoqv, yiem leiz jeiv yiem Jiex Zei Guoqv fai Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Meiv Guoqv fai Gaa^naa^ndaa Guoqv, Faac Guoqv yietc zungv, yiem Zong Guoqv yietc zungv mienh muoz-doic, duqv haiz naaiv dienx taaih mbuo yaac zimh jienv oix orn hnyouv mbuo mienh lunx mienh, bun mbuo yiem naaiv bieqc naaiv norm siang-hnyangx mingh 2025 norm hnyangx bun mbuo dauh dauh mienh lunx mienh haih jorm hnyouv nitv Tin-Hungh, bun mbuo nyei cai-doix maaih horpc fim dongh eix nyei hnangv wuov a'jang mbuo haiz nzung gorngv loz-hnyangx jiex daaih mbuo nyei loz-la'nyauv nyei sic mbuo guangc nzengc yiem loz-hnyangx mi'aqv, bieqc siang-hnyangx mbuo ziouc haih ndau wuov dorh siang-hnyouv bun mbuo nyei hmuangv doic aengx siang faaux daaih, bun hmuangv doic ndau wuov aengx hnamv gauh camv jienv mingh. Liuz mbuo cingx daaih se gorngv yiem mbuo hmuangv doic haih hnamv maaih horpc fim dongh eix nor, mbuo yiem Tin-Hungh nor gengh maaih njien-youh. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic mv maaih horpc fim dongh eix, mv maaih hnamv nor, mv gunv yiem Tin-Hungh mbuo yaac haiz mv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh aqv, mv maaih qaqv ceng Tin-Hungh aqv hnangv naaic. Ndau wuov mv maaih haaix nyungc laengz zingh. Ndau naaiv Kai Fuqv fin-saeng caux ndau Guei Sen fin-saeng youz caux muoc naaic mbuo caux Guei Sen fun duqv zipv yie caux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv bieqc daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih lengc jeiv duqv gorngv waac caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic se oix orn hnyouv mbuo mienh lunx mienh. Yie zanc-zanc naaic yie haiz oix guaax hnyouv taux mienh lunx mienh, oix lorz qangx caux mienh lunx mienh jiu tong, oix weic bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en camv jienv faaux. Mv baac ih jaax hnoi mienh lunx mienh aqc duqv ndau wuov nitv Tin-Hungh camv, gunv yiem haaix norm dorngx mv baac mienh lunx mienh naaic maaih camv nyei, mv baac lorz Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh zoqc gau. Yie oix jiex la'oix mienh lunx mienh dauh dauh yiem, mv gunv yiem haaix oix dauh dauh jorm hnyouv nyei yiem Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh gorngv nzengc ga'naaiv. Hnangv nor, Fin Ziouv Fu Sen. Aamen. Laengz zingh Fongc Jiem Nauz bun qangx yaac bun yie mbuo hiuv duqv yiem cuotv taux ih hitv. Yie hnamv daaih yie mienh muoz-doic yiem dienx taaih oix muangx nyei qiex aqv, muangx ninh gorngv deix ninh nyei buonc bun yie mbuo muangx, a'jang bun muangx Fongc Jiem Nauz nyei buonc. Hnangv naaiv nor, tov Fongc Jiem Miangh bun yie mbuo muangx deix meih nyei buonc gaax. Yie dangh mv haih gorngv lorqc, ninh daaih gorngv daaih dongh naaic aqv. Ninh daaih gorngv, hnangv yie hnamv daaih yie gorngv nor daaih hnangv naaic aqv. Yie hnamv daaih ndau wuov nziex mv baac maaih buonc nyei lorqc, Fongc Jiem nziex mv baac maaih buonc deix, gunv mbenc gorngv maah. Daaih laengz zingh ndau wuov yiem naaiv dienx taaih nyei lunx mienh, yie duqv gorngv taux yie nyei maengc dongh yiem zinh ndaangc wuov douc, dongh yie mbuo coqv hoqc ngamv sienx Tin-Hungh daaih nor yaac mv gaengh hiuv haaix nyungc. Mv baac nor yie mbuo coqv hoqc sienx Tin-Hungh nor ngamv duqv yietc hnyangx jiex daaih hnangv, yie mbuo i hmuangv daaih yie mbuo dorng jienv jaa nyei. Liuz yie mbuo za'gengh lunx nyei, yie mbuo daaih coqv hoqc dorng jaa nyei ziangh hoc naaic yie mbuo daaih ngamv yiem jienv 15 hnyangx. Liuz yie mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc nor, yie mbuo haaix nyungc naaic yie mbuo dangh mv hiuv taux. Yie mbuo dorng jaa nor, yie mbuo yaac mv zeiz gorngv fiev fienx lorz doic daaih cingx daaih dorng jaa fai. Yie mbuo dorng jaa nor, se domh mienh lorz daaih bun yie mbuo hnangv. Naaic yie mbuo daaih fapv faix nyei lorqc, dongh yie mbuo ngamv coqv hoqc cuotv seix daaih benx ndau wuov gu'nguaaz fu'jueiv la'buo daaih benx domh mienh naaic, la'buo daaih houv ziangx bun yie mbuo nyei aqv. Naaiv se yietc nyungc se yiem Tin-Hungh nyei en se yietc daaih bun yie mbuo i hmuangv. Jiex daaih liuz za'gengh haiz la'buo domh mienh daaih gorngv jienv hnangv naaic nor, liuz jiex daaih duqv 15 hnyangx nor, yie mbuo daaih za'gengh caux jienv doic dorng jaa. Dorng jienv jaa daaih duqv naaiv se duqv 24 hnyangx aqv. Nor yaac laengz zingh Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mbuo hmuangv doic yaac jiex mingh jiex daaih yaac za'gengh duqv Tin-Hungh tengx jienv goux jienv yie mbuo hmuangv doic yaac maaih baengh orn nyei. Liuz dorng jienv jaa 2 hnyangx jiex daaih liuz, yie duqv dorh fu'jueiv dorn. Liuz aengx jiex daaih liuz aengx duqv dorh fu'jueiv dorn daaih liuz duqv 3 hnyangx nyei dorngx aqv. Liuz aeqv, yie aengx hlorpv dauh sieqv, hlorpv dauh fu'jueiv sieqv. Yie zungv nyei fu'jueiv sieqv laaic yaac benx nyei dorc nyaam, yaac benx ninh duqv yie dauh fu'jueiv sieqv cuotv daaih, cuotv seix daaih liuz, yie dauh dorc nyaam naaic yaac benx zuotc caux Tin-Hungh yiem aqv. Liuz yie ganh dorh jienv ninh daaih taux ih zanc yaac laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh goux jienv ninh nor, jiex mingh jiex daaih yaac za'gengh laengz zingh. Ih zanc nor ninh duqv yiem hungh jaa wuov bung, ninh mbuo yaac daaih hnamv ninh nyei, goux ninh nyei. Liuz ninh mbuo yaac maaih hnyouv corc fiem taux ninh, yaac tengx jienv bun ninh, yaac dorh ninh mingh doqc sou, yaac hungh jaa yaac ganh liuc leiz bun ninh nzengc liuz, yie mbuo domh mienh yie mbuo yaac mv zuqc liuc leiz haaix nyungc aqv. Ih zanc nor yiem ih hnoi jiex daaih liuz ninh doqc ziangx sou yietc hnyangx liuz, ih hnoi ninh duqv nzuonx daaih caux jienv yie mbuo domh mienh yiem, jiex hnyangx yiem yie mbuo nyei domh mienh nyei biauv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh nor, ninh Ninh mingh doqc sou yiem wuov domh mungv mv baac nor ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh, goux jienv ninh nor, ninh yiem wuov nor ninh yaac maaih yiem hitv leiz-baaix dorngh faatv nor ninh yaac mingh buoqc zaangc Tin-Hungh liuz, ninh mbuo yaac haiz fin-saeng gorngv nyei Ging-Sou waac joux-joux yaac haiz longx nyei, yaac tengx jienv ninh. Jiex daaih liuz nor ninh yaac duqv yiem wuov nor ninh hoqc ziangx sou liuz ninh aengx hoqc jienv jiex leiz wuom mi'aqv. Ih zanc nor yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv, yaac duqv nzuonx daaih nor yaac haiz yie mbuo domh mienh mv baac nor yie mbuo yaac mv caux ninh yiem, duqv ninh yiem go nyei mv baac nor haiz ninh nyei hnyouv laaic yiem wuov nor yaac haiz nitv Tin-Hungh nyei, yie mbuo yaac haiz domh mienh yie mbuo yaac haiz daaih haiz longx hnyouv nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo hmuangv doic fu'jueiv laaic dauh dauh yaac haiz yiem longx nyei, laengz zingh camv, yaac mv haih gorngv haaix nyungc, gorngv nzengc yie mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnamv daaih fin-saeng aac, fin-saeng maaih haaix nyungc hitv nyei fai naaic nyei fai? Oc, se mv maaih haaix nyungc naaic, mv baac se laengz zingh. Naaiv se buatc waac fungc jiem youz mbuo i hmuangv, aengx caux ninh mbuo jiu-baang mienh muoz-doic maaih i buo biei laanh deix lorqc, dengv jienv muangx dienx taaih, haih longx hnyouv haic. Yie mbuo zoux dienx taaih nyei gong hiuv duqv gorngv maaih mienh muangx dienx taaih nor se haih longx hnyouv, haih orn hnyouv, haih benx yietc norm hnyouv qaqv cui jienv. Gorngv za'gengh yie mbuo zoux gong dienx taaih hnangv, yie mbuo mv buatc mienh bungx qiex cuotv yiem gu'nguaaic lungh mingh hnangv, hiuv duqv gorngv mienh muangx fai maiv muangx. Naaiv haiz duqv haiz naaiv se longx hnyouv haic. Naaiv se yiem gorngv 1995, naaiv benx hnangv gorngv jiez gorn cuotv dienx taaih lorqc. Liuz nor ndau wuov ih hnyangx nor se 2025, nor se buangv 30 hnyangx. Nor se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei dienx taaih buangv 30 hnyangx. Nor se benx yietc hnyangx dongh yie mbuo mbenc jienv nyei. Oc, mangc gaax ndau wuov fungx jiem youz mbuo i hmuangv mangc gaax haih maaih qangx caux jienv yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ninh naaiv dienx taaih buangv 30 hnyangx. Yie mbuo oix mbenc norm wuic fai mbenc norm ndau wuov 30 hnyangx nyei wuic, dienx taaih nyei wuic, yiem naaiv Taiv deic, aengx yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung nyei. Mangc gaax yie haaix norm dorngx gaengh hiuv, yie aengx mingh taux haav Meiv Guoqv mingh, hnangv gorngv nziex mbenc caux norm dorngx nyei, weic zuqc buangv 30 hnyangx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longc, Ziouv Yesu longc dienx taaih zunh kuv fienx bun mbuo mienh. Mv daan mbuo mienh mv fingx hnangv lorqc, maaih camv fingx. Janx-Miuh wuov fingx yaac camv. Janx-Miuh wuov fingx kov loc zoux cuotv i hnyangx wuov jiex daaih wuov, kov loc buangv 30 hnyangx nor, yie mbuo duqv mbenc taux 30 hnyangx nyei gong, se zung taux Janx-Miuh. Mbuo mienh nor taux 30 hnyangx aqv. Ih hnyangx se buangv 30 hnyangx, se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor, haih duqv haiz nor fungx jiem youz mbuo i hmuangv se muangx dienx taaih nyei mienh, haih gorngv yietc zeiz laaix 1995 hnyangx, daaih taux naaiv 1925, naaiv se buangv 30 hnyangx oc. Tengx jienv daux gaux weic naaiv yie mbuo oix mbenc norm 30 hnyangx dienx taaih nyei gong fai buangv 30 hnyangx nyei gong, fai mbenc daaih se laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc wuov Tin-Hungh dorh jienv dienx taaih haih duqv buangv 30 hnyangx. Liuz naaiv tengx duqv mbuo mienh fingx mienh fai camv fingx camv nyei, mv baac mbuo mv fingx mienh nor se mbenc bun mbuo ganh hnangv. Nor daux gaux jienv nyei, Janx-Zei deic-bung mangc gaax haiz yiem haaix norm mungv, dongh haiz tov duqv hungh jaa, hungh jaa nqoi nzuih nqoi eix nyei bun mbuo zoux norm leiz-baaix laengz zingh Tin-Hungh nyei leiz-baaix, buangv 30 hnyangx dienx taaih. Naaiv yie mbuo Taiv deic naaiv yie mbuo dingc hnoi mi'aqv oc, yie mbuo dingc hnoi mi'aqv. Caux yiem naaiv wuov faah hlaax 28 mv hnoi, janx nyei faah hlaax 28 yiem naaiv Taiv deic. Naaiv hnamv daaih maaih dauh baav yiem Janx-Zei deic-bung daaih. Naaiv norm mbenc nor se yiem naaiv Taiv deic nyei mienh muoz caux yiem Laauh Guoqv mienh muoz, se dengv taux mv norm bung ndau. Liuz naaiv Janx-Zei wuov bung nor se aengx ganh norm hnoi oc, muangx jienv gaax haaix zanc. Gengh haiz longx hnyouv lorqc, se gorngv maaih mienh daaih caux jienv zoux norm leiz-baaix ceng Tin-Hungh fai mv zeiz ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei leiz-baaix caux dienx taaih nyei gong. Laengz zingh oc, laengz zingh fungx jiem youz. Naaic gaax fungx jiem youz maaih i dauh gorx heuc hiuv ga'naaiv nor, maaih i dauh gorx dongh buatc cuotv daaih zoux deix zingh ginx nyei wuov dienx taaih wuov, heuc da'hiuv beih la'kuqv nyei aqv. Maaih dauh se benx ninh nyei cing-jaa ong, ninh heuc Ziouh Qien oc. Ziouh Qien liuz maaih dauh nor Daqc Jiem. Se longc hnyouv haic, hnamv daaih dieh hnoi haih duqv aengx buangh nzunc mbuo deix i laanh, hiuv duqv luoz benx muangx dienx taaih nyei mienh oc. Liuz naaiv mienh muoz, yie Janx-Zei mienh muoz haaix dauh dongh la'waav muangx dienx taaih mienh nor duqv gox deix mbuo yie oc, caux yie jiu tong deix, muangx dienx taaih nyei mienh. Naaiv wuov zanc fingx fin-saeng hiuv duqv camv nyei lorqc, gorngv haaix caux ninh jiu tong aqv. Se laengz zingh oc, laengz zingh buatc Tin-Hungh dorh jienv mbuo i hmuangv dorng jaa nziouv nyei, dorng jaa nziouv nyei. Mv gorngv mbuo i hmuangv se mv zeiz gorngv laanh lorz buatc doic laanh, mv baac Tin-Hungh, wuov mbuo nyei domh mienh lorz buatc bun mbuo longx hnyouv haic, longx hnyouv haic, se longx hnyouv haic. Hnangv nor tov mbuox deix a'naaic, a'naaic yie naaiv, ninh mv baac hnamv daaih ninh lorz nyei lorz a'naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh Fongc Jiem nauz mbuo i hmuangv duqv gorngv zingh ginx. Fin-saeng mbuo dorh naaiv aac, maaih haaix nyungc oix naaic caux ninh mbuo hmuangv doic nyei fai? Laengz zingh oc, bun ziangh hoc. Maaih nyei oc, maaih ziex nyungc oix naaic nyei, maaih maanc naaic orqc. Buatc taux dorc caux gorx nyei maengc nor, buatc sung nyei, weic zuqc ninh mbuo, Tin-Hungh lorz buatc ninh mbuo, ninh mbuo yaac lorz buatc Tin-Hungh faix nyei daaih daaih. Ninh mbuo maaih Tin-Hungh yiem caux ninh mbuo nyei maengc caux ninh mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz nor. Hnangv naaiv nor, buatc zoux bun ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc buatc sung nyei, maiv maaih hnyungv. Hnangv naaic nor, yie oix naaic gaax dorc caux gorx gorngv, weic zuqc domh mienh lorz bun i dauh daaih buatc jaax daaih liuz dingc jienv hnangv naaic nor, dorc caux gorx hnangv haaix nor hnamv liuz, hlo daaih, hlo daaih mbuo ganh haih hnamv liuz nor, mbuo ganh haih oix, mbuo ganh oix ginv nyei fai hnangv haaix nor hnamv wuov nyungc yie oix hiuv norm dorngx. Yie mbuo norm daaih, yie mbuo yaac benx deix muoz-doic, yie mbuo i hmuangv naaiv yie mbuo yaac benx deix muoz-doic, mv baac yie mbuo yiem juoqc laangz fatv nyei lorqc. Mingh mangc ngongh zungv caux jienv mingh mangc ngongh loh. Zungv caux jienv mangc ngongh. Wuov mv gunv weic zuqc mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mv gaengh hiuv duqv lorz doic, mv gunv domh mienh lorz daaih bun mbuo, mv baac mbuo zungv a'hneiv nyei yaac mv maaih hnyouv gorngv, ov, naaiv mv dauh laaic nziex domh mienh daaih lorz bun mbuo laaix, bun yie laaix yie nqa'haav laaix yie mv a'hneiv fai yie mv maaih mv norm hnyouv a'hneiv gau. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie daaih dongh fih hnangv hnangv naaic nyei. Mbuo laaix yie mbuo daaih buangv hnyouv jiex, yaac mv maaih haaix nyungc gorngv ninh mbuo lorz daaih laaix, ninh mbuo lorz bun mbuo laaix, ninh mbuo daaih, ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv za'gengh lorz dauh yaac aqc mangc fai ga'naaiv waaic bun mbuo orqc. Ninh mbuo daaih domh mienh laaix, ninh mbuo lorz ninh mbuo daaih sung nyei, lorz daaih sung bun mbuo daaih puix yietc seix mienh nyei laaix, ninh mbuo daaih lorz daaih bun mbuo laaix. Ei mienh gox gorngv wuov norm caeng laaix, daaih ziouc wuov norm im naaic daaih gomv duqv horpc nyei daaih, ninh mbuo singx daaih lorz aqv. Weic zuqc yie mbuo naaiv se benx yie benx muoz-maac, hiuv nyei m'jangc dorn naaic benx gu'nguaaz-fun nyei lorqc. Benx yaac mv cien nyei, yie mbuo daaih yiem mv cien nyei, yiem wuov nziang-fei daaih mv cien nziang-fei nor. Zinh ndaangc nor yie mbuo yaac domh mienh lorz daaih nor liuz, yie mbuo yaac oix zuqc haiz hnamv taux cau fiem taux nor dorngx nyei naaiv nor liuz, bun fin-saeng daaih hnamv daaih fin-saeng zaah naaic liuz muangx daaih liuz, gorngv laaix mv juangc wuov nziang-fei nor daaih caux dorng jaa laaix mv benx haaix nyungc nyei. Yie mbuo daaih buangv hnyouv dorng jaa, daaih yiem domh mienh lorz bun yie mbuo hnangv, yie mbuo yaac mv zeiz gorngv wuov zanc nor yie mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc yiem norm ziangh hoc laaix yie mbuo mv gaengh maaih wuov ndau wuov điện thoại yaac mv gaengh haih fiev fienx lorz doic taux yie mbuo daaih domh mienh mangc buatc horpc hnangv, ninh mbuo daaih tengx yie mbuo liuc leiz hnangv. O, longc hnyouv haic. Weic buatc wuov domh mienh nyei cong-mengh longx haic, ninh mbuo haih lorz dauh ngongh daaih bun mbuo i dauh juangc jienv yungz oc, daaih lorz buatc doic. Yungz ngongh lorz buatc doic. Naaiv aac, yungz ngongh lorz buatc doic oc. Hiuv duqv nor se hiuv duqv zuqc mingh lorz deix ngongh yungz fai? Lorz deix ngongh yungz aqv. Oix haic dauh gorngv wuov joux waac wuov, wuov dauh benx caeng, wuov dauh aengx benx imx, gopv duqv horpc haic wuov nyungc wuov. O, za'gengh yaauc haic joux waac. Aengx maaih norm waac naaic se, aa dorc caux aa gorx nor, yiem duqv dorng jaa duqv 24 hnyangx nor, maaih haaix nyungc dongh laanh mv oix laanh nyei fai? Aa dorc hiuv duqv gorngv, Aa gorx nor, ninh zoux haaix nyungc bun mbuo mv oix nyungc wuov, oix mv oix yaac aax nyungc wuov. Fiem-fingx, naaiv fiem-fingx. Fiem-fingx. Wuov dauh nyei fiem, dongh mbuo mv oix nyungc wuov. Mbuo hnangv haaix nor zoux norm dorngx? Zungv lorz mv buatc saah? Se gorngv lorz mv buatc, gorngv lorz mv buatc, mv longc buatc, lorz mv buatc, ninh qaqv lorz, ninh mienh coqv mbuo oc. Mv buatc naaic coqv. Se dangh gorngv nor, yie tov gorngv ndaangc. Maaih deix ziangh hoc yie, mv baac yie hiuv duqv sieqv dorn nyei eix nyei, sieqv dorn nyei fiem-fingx naaic ninh ganh nyungc diqv dien, mbuo m'jangc dorn naaic ganh nyungc diqv dien. Se gorngv mbuo mingh maaiz ga'naaiv naaic, mbuo m'jangc dorn laaix oix mangc cou nyei, mangc dangh nor maaiz jienv mingh zungv maiv noic zuov, mv baac sieqv dorn laaix ninh mangc longx nyei, maaiz daaih gengh mv maaih dorngx daanh. Maaih deix laaix mbuo zungv zuov ga'lauh aqv, mbuo zungv aengx beiv ninh. Maaih deix laaix hnangv naaic. Wuov ninh mbuo mangc ga'naaiv, ninh mbuo mangc muonc nyei, mangc longx nyei, mv baac mbuo m'jangc dorn nor, oix zuqc mangc cou laaix hitv dangh laaix mbuo haiz maaih deix fiem-fingx laaix buatc sieqv dorn nyei fiem-fingx, ba'laqc mangc duqv lauh, zoux duqv lauh, zoux duqv ndaauv, zoux duqv muonc, gorngv mbuo haiz zuov haih mv duqv nyei hnangv naaic. Naaiv doqc ga'naaiv, meih doqc ga'naaiv, mv dauh ndau wuov heuc gorngv hnyouv baeqc. Maa mborqv daaih gorngv, ih dangh maa lorz dauh, lorz dauh jangx bun fai. Maa gorngv, dangh oix lorz dauh bun aqv naaic. Maa gorngv daaih ninh hnamv daaih muangx dienx taaih mienh laengz zingh oc, muoz naaiv zoih mienh. Aengx taux a'dauh ni, a'dauh buatc gorngv gorx nyei fiem-fingx ganh nyungc mbuo mv oix mv horpc yaac mbuo nor dorc hnangv haaix nor zoux. Dauh buatc ninh hnangv gorngv maaih yietc nyungc nor ninh zoux daaih, ei mbuo gorngv ninh nyei fiem-fingx daaih doix, mv doix njiec mbuo nyei laic. La'buo daaih gorngv mbuo mienh sieqv mienh laic, la'buo gorngv waac camv za'gengh camv nyei, maaih yietc nzunc nor daaih gorngv jiex daaih laic za'gengh, gorngv cuotv daaih yaac za'gengh aqc ba'laqc yaac mv mbuo nyei mienh sieqv mienh nyei waac naaiv gengh maaih deix gorngv cuotv daaih gengh maiv lamh longc. Maaih deix jouh nor ninh zoux nyei jauv nor, mbuo zoux daaih liuz ninh, mbuo mangc daaih mv horpc nyei, mbuo gorngv nor yaac, yie za'gengh maaih mangc daaih yaac za'gengh buatc mv horpc nyei. Liuz hitv dangh nor liuz hnamv hnamv ei laaix mbuo gorngv siepv nyei laaix maaih mangc nor laaix, gorngv daaih nor laaix ninh mbuo joux horpc nyei. Haaix nyungc nor mbuo gorngv siepv zungv laaix yaac mv benx mbuo mienh sieqv mienh nor. Zoux haaix nyungc nor mbuo daaih maanc hnamv maanc gorngv. Mbuo gorngv haaix nyungc nor mbuo muangx nyei haaix nyungc nor mbuo daaih muangx liuz gaeqv mbuo muangx siepv dau donc nor mv dorngc. Hnangv gorngv mbuo muangx siepv, naaiv mbuo muangx donc nor dau siepv nor za'gengh dorngc. Mbuo mienh sieqv mienh naaiv yie za'gengh haiz bun hnangv naaic nyei. Gorngv hnangv naaic, gorngv duqv camv. Ih zanc haiz wuov Fongc Jiem youz gorngv joux waac haiz longc hnyouv haic. Haiz gorngv wuov, mbuo daaih juangc norm biauv nyei caeng-yienv oc, nzaaux caeng-yienv norm dauh, caeng-yienv norm dauh maaih mborqv, mborqv jaax mbuo nyei aqv. Caeng mborqv caeng, wuov yienv mborqv yienv la'haaix, mborqv jaax la'haaix, bupv bupv blorqv blorqv maaih deix caeng, benx zuqc daaih juangc jienv nzaaux nor, maaih deix nqaux jaax la'haaix, baengh qiex mbuo nyei, cingx haih longc hnyouv haic laac. Yaac hnamv taux wuov mbuo i dauh hnangv gorngv yietc sung zoux oc. Nduqc diuh zoux hnangv mbuo hnangv njapv lai, ga'naaiv zuqc maaih yietc sung zoux cingx daaih haih njapv lai. Cingx daaih hnangv nor se Tin-Hungh mbenc jienv bun i sung zoux daaih juangc jienv haih njapv lai, zoux nyanc zoux hopv la'haaix, yaac haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv yie benx yietc sung zoux, ninh nor mv haih zoux hnyouv yaac, yaac zoux yaac mv zeiz gorngv maaih diuh zoux hlo, maaih diuh zoux faix yaac mv haih njapv hnyouv. Mienh longc mienh naaic aqc gorngv, i sung zoux zungv oix zuqc fih ndongc hlo nyei, fih ndongc ndaauv nyei, cingx daaih haih njapv duqv lai, mienh cingx daaih haih longc duqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh mbuo ih hnoi za'gengh baac hnangv yietc sung zoux nor, longc hnyouv haic oc, longc hnyouv haic. Maaih dauh naaic fai yie mbenc jienv oix naaic haic oc. Weic zuqc yie dorng jaa hnangv daaih gauh lunc jiex yiem naaiv mbuo nyei guanh nor, yie maaih camv nyungc laengz zingh ih muonz yaac duqv zipv, yaac duqv zuotc, yaac duqv buatc. Liuz nor, yie ganh za'gengh haiz mv puix duqv wuov diev nyungc nyei daaih. Yie mingh taux Fongc Jiem Nauz mbuo laaic i nzunc buo nzunc, Yie maaih norm ziangh hoc yie ganh hnamv, mv deix i gox mienh mv hiuv duqv maaih jaax nzaeng nyei fai mv maaih. Yie ganh hnamv mv hiuv duqv, weic zuqc i gox la'ganh gorngv waac hengv hengv mv hiuv duqv. Laic mbuo mingh lauh lauh mingh taux laic ninh mbuo zoux mv laic mbuo buatc fai mbuo mv hiuv. Ih muonz nor se gorngv mbuo, mbuo zien zien oc, mv duqv laanh mietv laanh. Yie gengh oix muangx gaax mbuo dorng jaa duqv, jangx gorngv 24 hnyangx, taux ih zanc maaih haaix nzunc dongh jaax nyei fai? Mbuo naaiv haaix norm laanh, naaiv haaix norm jaiv liuz bun za'gengh buatc sung gorngv yie taux laaic i buo nzunc, bueix laaic bueix norm biauv i muonz, aav lamh nqaang aengx zouv, aav lamh nqaang nyei hnaangx nyanc liuz yie sic nzuonx. Yie buatc hnangv jaax fin-saeng gorngv sung gau, gorngv waac gengh heng gau, hnamv gau, hnangv jaax lorqc. Mienh ngaam cuotv dorng jaa naaic ninh mbuo gaam hnangv laaic, hnangv daaih dongh jiem nauz mbuo i hmuangv naaic hnangv laaic wuov nyungc waac. Yie oix naaic nyei waac naaic se mbuo dorng jaa duqv 24 hnyangx, maaih yietc nzunc, ndin nzunc domh jaax jiez sin fai mborqv hnangv daaih gaengh mborqv lorqc, mv baac se mbuo naaiv haaix norm jaiv, liuz mbuo naaiv haaix norm, naaiv haaix norm guangc daaih haaix zanc se sung hnangv laaic nyungc waac. Daaih, nduov maaih deix mv longx ndongc naaic, mv hnangv, mv gunv mv longx ndongc naaic, laengz zingh nduov, meih mbuo za'gengh ceng duqv camv haic. Maaih ziex nyungc nor, nduov zungv nzaeng nyei mv baac se gorngv za'gengh nzaeng benx domh jaax nor mv maaih oc. Mv baac nzaeng nzaeng ei gorngv mbuo weic gong seix biauv fai maaih deix laaix meih gorngv meih zoux mv nyungc, yie gorngv yie zoux mv nyungc naaic mv bieqc hnyouv naaic, zungv maaih deix nyei. Mv baac nduov se gorngv butv qiex lauh laaix mv maaih. Norm ziouc gorngv laaix mbuo gengh haiz, gorngv laaix mbuo haiz ei gorngv zoux gong yaac kouv, mbuo yaac aengx, meih gorngv meih mv bieqc hnyouv yie, yie mv bieqc hnyouv meih, laanh bung a'dangh naaic mbuo haiz maaih waac gorngv daaih haiz mv bieqc hnyouv doic. Mbuo haiz maaih deix nzaeng nyei, mv baac hitv deix liuz mbuo haiz mbuo ganh dorh daaih hnamv, gorngv jang mbuo gorngv deix waac laaix mbuo yiem mbuo i hmuangv laaix haiz mv horpc mi'aqv, mv dorh daaih yiem hnyouv. Liuz yie nyei m'sieqv dorn yie yaac hiuv gorngv ninh yaac bieqc hnyouv yie nyei maaih deix laaix, yie ganh yaac gorngv waac bun ninh liuz, o, hitv dangh mbuo, mbuo haiz jang gorngv deix waac mbuo haiz hitv nyei mv baac mbuo daux nqaang mingh naaic ninh gorngv nyei waac longx nor haiz ninh corc daauv longx daaih hnangv, hnangv mbuo mv gaengh nzaeng. Mv gunv dongh wuov nzaeng, gorngv nzaeng jaa-dorn naaic daaih maaih nyei lorqc. Mv baac se gorngv nzaeng domh jaax nor, mv gaengh maaih. Mv baac qiemx zuqc yietc zungv mienh muoz-doic daux gaux weic bun wuov mbuo hmuangv doic haaix nor, laanh haih gauh hnamv laanh yiem Tin-Hungh. Gorngv nzaeng domh jaax nor haiz mv gaengh maaih, mv gaengh maaih nor lorz mv mingh lorz oc. Yie haiz gorngv meih gorngv deix yie muangx, haiz gorngv mv gaengh maaih nor oix lorz nyei. Mv longc mingh lorz. Domh jaax mv longc lorz, mv gaengh maaih se longc mv longc lorz. Gorngv mv maaih aengx lorz nor za'gengh kuv haic longx. Naaic se gorngv mv maaih daaih naaic nor, yie naaic deix maah. Se mbuo nyei ziangh hoc mv maaih ndongc haaix ndaauv nor, yie oix beiv jienv naaic nyei. Laengz zingh Fongc Jiem youz mbuo i hmuangv oc, gorngv taux, gorngv taux mbuo nyei zingh ginx se haic. Mv daan orn taux yie ganh nyei hnyouv hnangv, mv baac ih hnamv daaih orn taux camv mienh nyei hnyouv, lengc jeiv daaih wuov ih zanc gox deix wuov baan wuov, zinh ndaangc ninh mbuo duqv aa die aa maa mbuo, ninh mbuo lorz daaih nyei wuov, maaih mienh camv gau ninh mbuo mv buangv hnyouv, liuz ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc nor ninh mbuo za'gengh mv hiuv nyungc liuz aqv. Mbuo die maa lorz daaih laaix ninh mbuo mv duqv. Mbuo janx-zei waac gorngv iou fai mbuo mienh waac gorngv hnamv wuov, mv zeiz mbuo ganh mingh ginv daaih nyungc wuov, ninh mbuo mv buangv hnyouv. Maaih camv mienh gau ninh mbuo, ninh mbuo dorh naaiv aax daaih gorngv liuz, fai ninh mbuo dorh naaiv aax daaih jaiv ninh mbuo nyei sin, liuz ninh mbuo mingh lorz ganh dauh. Mv baac ih muonz haiz aqv, Fongc Jiem youz mbuo taan taux deix naaiv za'gengh zien haic nyei. Naaiv se longx haic nyei wuov zingh ginx fai bun taux mienh camv nor. Maaih yietc joux waac naaic yie oix naaic Fongc Jiem youz mbuo se, meih mbuo i hmuangv hnangv haaix nor dorh caux njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv? Yie mbuo i hmuangv naaic weic zuqc fu'jueiv nyei jauv nor daaih laengz zingh Tin-Hungh wuov. Fu'jueiv naaic yie wuov dauh sieqv naaic ninh zungv faix nyei daaih siec hlauv laaix ninh mingh doqc sou nor, mbuo daaih mv duqv caux ninh yiem, mv baac caux janx yiem gauh camv. njaaux nyei jauv naaic daaih mbuo fungx bun Janx mienh yiem wuov naaic, Janx mienh daaih yiem wuov njaaux mi'aqv. Mv baac ndau wuov dorn naaic yiem biauv naaic daaih laengz zingh Tin-Hungh nor ninh yaac mv nangc mingh saau. Njaaux naaic daaih i hmuangv se tengx jienv mangc gaax mbuo lomh nzoih horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv, mangc gaax zaangv mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv naaic daaih hlo ndongc mbuo. Liuz aeqv, faix nyei ziangh hoc nor mbuo gorngv nyei nyungc nor duqv nyei, mv baac zanc ninh hlo ndongc mbuo naaic, oix zuqc aengx mangc gaax se gorngv haiz m'sieqv dorn gorngv fu'jueiv maaih deix mbuo mv jangx taux nouz daaih haiz gorngv ba'laqc beqv bun fu'jueiv maaih deix ziangh hoc yie zuqc laanh ninh fu'jueiv hlo daaih nor mbuo zuqc aengx mangc gorngv suonc deix, weic zuqc ninh mbuo caux mbuo fih longh gauh hlo mbuo nor mbuo gorngv beqv nor ninh mbuo haiz qiex jiez. Wuov daaih laanh yietc laanh wuov dongh wuov njaaux nyei jauv se daaih yietc laanh njaaux deix hnangv naaic. Wuov sieqv norm daaih ninh mingh caux Janx yiem norm daaih mv nangc duqv gorngv wuov, weic zuqc yiem Janx nyei horqc dorngh naaic yietc hnyangx duqv nzuonx nzunc i nzunc hnangv, nzuonx daaih mbuo jiu tong deix waac hnangv, duqv gorngv waac zoqc nyei, mv baac mv duqv gorngv camv. Laengz zingh oc, laengz zingh aqv, laengz zingh njoux mbuo ih hmuangv. Naaiv yietc deix mingh nyungc za'eix longx haic nyei njaaux fu'jueiv, weic zuqc mbuo fu'jueiv hlo daaih nor wuov, se gorngv mbuo gorngv beqv nor fai ninh mbuo mv mbuoqc nor ninh mbuo gengh se mv muangx. Mv baac se gorngv mbuo gorngv duqv ninh mbuo mbuoqc nor, ninh mbuo za'gengh muangx zien aqv. Mv baac naaiv za'gengh nyungc longx haic nyei nyungc zeiv bun taux yie mbuo lunx mv baan, deix mbuo mv gaengh mv maaih fu'jueiv fai njiec nqaang zungv maaih nyei, mv baac hnangv haaix nor haih dorh caux njaaux fu'jueiv. Naaiv yie longc jienv haic bun taux yie mbuo. Yie naaic nyei se mbuo naaiv hnangv oc. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Mbuo Janx-Zei maaih joux waac gorngv, hợp vợ hợp chồng tắt biển Đông cũng cạn naaiv oc. Hmuangv doic horpc fim dongh eix lorh, haih koux duqv domh koiv nqaai nzengc wuom aqv. Gengh beiv duqv hlo gau, longx haic aqv. Gengh buatc Fongc Jiem nauz mbuo hmuangv doic njaaux duqv fu'jueiv, yie yaac duqv gapv siouc. Gengh buatc ninh ziangh horngh nyei, suonc nyei, yaauc haic oc. Laengz zingh camv. Mbuo yietc zungv nyei guanh maaih dauh oc, zorqv yietv taux mangc dienx taaih nyei mienh, haaix dauh maaih deix waac naaic mborqv daaih oc, mborqv daaih mangc gaax. Se gorngv mbuo nyei guanh mv maaih waac naaic lorh, Kaiv Fuqv fin-saeng aengx maaih haaix nyungc tipv nyei fai, naaic nyei fai? Se naaic se maiv hiuv naaic, se laengz zingh dauh ndau wuov Wan Naa oc, Wan Naa se deix dangc Wan Naa, ninh yiem jiex Namh Luqv beiv. Ninh gorngv nyei qiex mbui haic, ninh gorngv ba'laqc mbui jiex ndaangc nor. Tov laengz zingh tov mbuox oc. Yie nor yie zoux faix mienh hnangv daaih ih zanc nor faix mienh beiv. Ndau wuov yie buatc maaih dauh nor heuc mbuo tengx ninh daux gaux, dongh yie maaih norm baengc nor, duqv yie lorz dangh oc, cuotv dangh. Ninh gorngv heuc mbuo tengx daux gaux, ninh mangc gaax ninh mbuox heuc ga'naaiv. Ninh mbuox jangx haaix dauh buatc nyei fai, duqv yie lorz dangh. Haiz gorngv ninh maaih norm baengc nor, heuc mbuo tengx daux gaux weic nor. Ninh mbuox heuc hiuv beiv za'gengh yie lorz jienv nyei. Ninh butv norm baengc oc, dongh dauh Ziouv Sen nor beiv, Ziouv Sen ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc, yiem ih ndorm nziouv nyei butv norm baengc, maiv hiuv mienh oc. Tov fin-saeng mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux. Mbuo ndau wuov heuc Ziouv Sen nor beiv, dangh Ziouv Sen, dangh mangc gaax bun ndau wuov haaix dauh tengx daux gaux fai, bun ndau wuov Guei Sen tengx daux gaux fai. Ndau wuov mv dauh naaiv heuc Ziouv Sen. Naaiv yie bungx cuotv naaiv mbuo buatc nyei aqv. Dongh dauh oc. Yaac laengz zingh ziex dauh lorqc, dongh mbuo wuov buatc mborqv nzaangc daaih camv nyei, maaih camv dauh nyei mborqv nzaangc daaih camv nyei, duqv doqc nzengc oc, doqc nzengc. Laengz zingh ziex dongh mv dauh nor heuc tov tengx daux gaux hnamv daaih, daaih maaih deix gengh kouv nyei haiz gorngv maiv hiuv mienh. Tov Guei Sen fin-saeng fiev jienv. Liuz nor mbuo nyei ziangh hoc mv maaih ndaaux yaac mv maaih aqv. Liuz nor tov Fongc Jiem Nauz gorngv deix dien nqa'haav laai waac orn taux mienh lunx mienh nyei hnyouv, taux dorng jaa, tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo fai meih tov orn hnyouv deix mienh lunx mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv jueic jienv gorngv waac yiem naaiv mbuo nyei guanh oc. Liuz yie Yie se mv maaih nyungc haih gorngv waac orn hnyouv mienh muoz-doic, mv baac yie oix jiex bun mbuo yietc zungv orn hnyouv mbuo dauh dauh mienh lunx mienh duqv muangx, heuc jienv duqv muangx dienx taaih nyei mienh. Mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic zanc-zanc mbuo hiuv gorngv ndorm muonz maaih camv nyungc aqc nyei bun mbuo, liuz mbuo oix zuqc laanh haih hnamv laanh, liuz mbuo ceix yiem Tin-Hungh sic haih wuonv. Yie hnamv jienv oix bun mbuo mienh lunx mienh duqv juangc jienv muangx dienx taaih nyei, hnamv jienv yiem naaiv bieqc naaiv siang-hnyangx 2025, bun mbuo dauh dauh laic daaih horpc fim dongh eix nyei hnamv Tin-Hungh, camv jienv mingh, bun mbuo mv haih gorngv maaih ndau wuov mv doix mienh yaac haiz maaih hnangv naaiv nyauv fai maaih hnangv nyauv laic, naaic bun mbuo mv maaih hnangv naaic cuotv. Yie ganh yie mv oix muangx taux nyungc se gorngv maaih deix mienh lunx mienh naaic ninh mbuo dorng jienv jaa mv gaengh lauh liuz haiz ninh mbuo maaih leih doic laic, yie laic yie mv oix haiz, mv oix haiz nyungc jauv, mv baac yie a'hneiv jiex oix bun mbuo dauh dauh mienh lunx mienh juangc jienv, mienh zaangv yiem mbuo hmuangv doic horpc fim dongh eix, yiem Tin-Hungh nyei benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hnamv jienv oix tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv bieqc daaih muangx dienx taaih nyei mienh, lengc jeiv bun dongh wuov Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh oc, bun mbuo bieqc siang-hnyangx hnangv haaix nor, oix zuqc ganh daux gaux weic bun mbuo ganh yiem siang-hnyangx, yiem lungh hnyangx jiex daaih wuov douc mbuo haiz mv maaih qaqv zoux mv duqv, mv baac jiex daaih yiem mv douc mingh mbuo aengx zuqc jiez gorn, aengx zoux, aengx i hmuangv laanh haiz hnamv laanh, camv jienv mingh dongh wuov loz nyei laanh hnangv jiex gorngv wuov, loz nyei deix laaix mbuo guangc nzengc, laaix mbuo la'kuqv nzengc mv longc, mv longc aqv, mbuo dorh siang nyei daaih longc hnangv. Daaih hnangv nor, hnyouv bun mbuo dauh dauh hnangv naaic hnangv. Laengz zingh Fongc Jiem Nauz. Hnangv nor, Guei Sen fin-saeng, tov fin-saeng tengx daux gaux weic jangx deix naanc zingh dongh fin-saeng wuov liuz, daaih tov fin-saeng yaac daux gaux weic jienv Fongc Jiem Nauz mbuo i hmuangv oc. Hnangv naaic se mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Meih longx haic nyei Zaangc Diex, longx haic nyei Die, bun taux yie mbuo yietc zungv sienx Giduc nyei mienh. Ziouv aac, meih bun qangx yie mbuo yietc zungv nyei guanh yiem naaiv dienx taaih duqv jiu tong caux muangx taux naaiv Fongc Jiem youz mbuo i hmuangv duqv taan taux ninh mbuo zingh ginx, gorngv taux ninh mbuo nyei maengc naaiv haaix nor lorz muoz-doic liuz yaac naaiv haaix nor duqv Ziouv nyei baengh orn fai duqv Ziouv nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic yaac naaiv haaix nor haih njaaux fu'jueiv, dorh fu'jueiv, dorh fu'jaang nor. Ziouv aac, mbuo haiz gengh haiz orn duqv yie ganh nyei hnyouv, hnamv daaih yaac orn duqv mienh camv nyei hnyouv. Tov Ziouv bun muangx dienx taaih nyei mienh, ninh mbuo haih zuotc jienv deix taux naaiv longx haic nyei fangx yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv, ih zanc ninh mbuo daux gaux jangx zuqc maaih dauh gorx heuc zoux, ninh mbuo heuc zoux Zeuz Cengx fai ninh haiz gorngv ih ndorm ninh butv norm baengc gengh se heix haic nyei, weic zuqc haiz gorngv ninh maiv hiuv duqv mienh njiec siem haic nyei. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv ninh buov haaix nyungc baengc, mv baac Ziouv ganh hiuv nzengc. Meih yaac buatc taux ninh buov haaix nyungc baengc. Mv daan mbuo naaic hnangv, meih yaac zeix ninh daaih. Meih maaih lingc, maaih qaqv, yaac maaih hatc maaz, haih zorc duqv nzengc nyungc-nyungc baengc. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh korv-lienh ninh, dongh horpc zuqc zorc nyei fai? Tov Ziouv meih ganh ei mingh za'eix tengx oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, mv daan mbuo naaic hnangv, yaac tov Ziouv meih nyei Singx Lingh beu ziux goux jienv fai ceix fuqv yiem taux naaiv youz Jiem, Fongc Jiem mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo i hmuangv maaih horh norh horpc fim dongh eix, dorh fu'jueiv, dorh jiu-baang oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, ih zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Tov Ziouv meih ganh caux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic dongh yiem maiv gunv muangx dienx taaih nyei mienh yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, aav lamh taux naaiv siang-hnyangx aqv, fai tov Ziouv meih ganh caux jienv yie mbuo baengh orn wangc siangx nyei jiex naaiv siang-hnyangx oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Tov fungx yietc zungv bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv nor, Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh dongh yietc mouz laanh mienh dongh yiem yie mbuo nyei ziangh hoc yaac njiec njiec mbuo naaiv. Fin-saeng aac, maaih deix nyungc tipv fai mv maaih lorz mbuo bye bye mienh muoz-doic. Ok, nor bye bye mienh muoz-doic oc. Maiv nyungc tipv se laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh Fungx Jiem youz mbuo i hmuangv duqv daaih cuotv naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh camv. Hnangv nor bye bye mienh muoz oc. Mienh muoz, Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Baengh orn nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc.